Академи уставӗпе килӗшӳллӗн. Кириллов Николай Кириллович кунта, кунта. Лукьянов Николай Егорович статус панчӗ ман, вӑл эп, виҫҫӗ. Турхан Евгений Андреевич кунта, тӑваттӑ пулчӗ. Так, Тарасов Иван Григорьевич Курилов. Так, пиллӗк. Кузьмин Дмитрий Васильевич пур-и? Пуль кунта. Ҫакӑнтах, да? И давай, кам кунта пирӗн? Ҫиччӗ пулин, да? А, Клементьев пурччӗ. Клементьев Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ килет тенӗччӗ. Ҫук-и вӑл кунта? Ҫук, кӑна килет, ҫитет тенӗччӗ те вӑл. Халь мен ултӑн анчах пулса тӑвать, тепӗр ҫынна сӗнес пулать. Тепӗр ҫынна пама сӗннӗ пулнӑ пултӑр Ну, ҫитчӗ тесе йышӑнтӑмӑр та ирӗксӗрех халь мӗне килес. Стандарт ҫын килмӗ. Тархасшӑн, тархасшӑн. Пӗтӗм каччӑсем пӗр хӗр те Дмитриева Нина Ивановна васӑнса. Мӗнле терӗр? Дмитриева Нина Ивановна. Кунта-и вӑл? Атя Дмитриева Нина Ивановна не сӗнетпӗр юрату. Урӑх сӗнменнисем пур пӗлӗнем. Вӗсен ӗҫлеме пӗлет, асӑр мӗне кунта кахалланма хӑвармаҫҫӗ Кам пулсан ваксаксене ҫити ҫынпала килӗшес тет тархасшӑн хӑвӑрӑн манта пӗрсене, ялтӑрсене мӗне ҫӗклесе мар. Антарӑр, хирӗҫҫисем пур. Ҫук. Эсӗ ну процедура процедура ыйтӑвӗсем вӗсем ҫав пек ҫав вӑхӑт вӑхӑт демократисем пек вӑл йывӑртарах демократи те. Пирӗн халь Хамӑр йышӑнса хӑвартӑмӑр, анчах ҫавӑнпа килӗшӳллӗн секретариат виҫӗ ҫын, президиумсене тӑрӑх Васильева Раиса Михайловна, Долгова Елизавета Никандровна и Тимофеева Ря Ивановна. Пуринсем пурте? Тархасшӑнах ҫакӑнта, мӗнле те пулин, е пӗрисем кунтах ларма пултараҫҫӗ, мӗннесем те, пӗри кам вырнаҫать? Ыттисем унта ларма пултаратӑр, унта только мӗнес протокол мӗнесене пар. Вот, виҫҫӗшӗ те пур. Урӑх сӗнме, урӑх сӗнмелли пур-и? Кама та, кама та пулин шанмастӑр, кама та пулин шанмастӑр та пуль тенесӗр. Ҫук-и? Официаллӑ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ну, вӑл ӗнтӗ хыҫҫӑн тилхепене пачӗ Кокшина Иван Тимофеевич, хыҫҫӑн Таллеров тытрӗ Петр Пантелеймонович. Ну, 2000-мӗш ҫулта ӗнтӗ эпӗ алла тытрӑм. Ну, хам пуҫараканех пулса та малтанах. Вот. Вара эпир ятне те улӑштартӑмӑр. Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗ тесе. 2018 ҫулта пӗрремӗш августран Раҫҫей Федераци юстици министерстви пирӗн ята ҫирӗплетрӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗ тесе. Вот. Академи тӗллевӗсемпе улшӑнман, ҫаплах ҫавнашкалах чӑвашла пӗлекен тӑван чӗлхене тӑван чӗлхепе шухӑшлакан ӑсчахсене пӗтӗҫтересси, наци пӗлӗвне, ӑс-хакӑлне сарасси, хамӑр ҫинчен тӗнчене пӗлтересси, тӗрӗслӗх. Пирӗн хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ шӗвек ӗҫлеме юратаҫҫӗ, ҫиелтен ҫаптарса кайма юратаҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра та пур вӑл, ӳнерте те. Уйрӑмах историк тенисем ӑҫтан тупаҫҫӗ только чӑваш историне. 10 000 ҫул каялла, 20 000 ҫул каялла кӑтартаҫҫӗ. Ун чухне упӑтесем ҫуралман, пирӗн уже чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Истори класӗ. Чӑнлӑхпа килӗшӳллӗ. Вот хӑвӑр ялне материал пуҫтар-ха малтан, хӑвӑр ялне тӗплӗнрех. Ӑна вӑл йывӑр, ӑна пӑтранас килмест. Чаплах мар пек туйӑнать хамӑр ял. Тепӗр ыйту вӑл. палӑртатпӑр эпир. Эпир ҫак тӑван халӑх хушшинче чӑвашлӑха аталантарассине, тытса тӑрассине те пулин витӗм кӳмеллех пирӗн, кӳме пултармалла. Хыҫҫӑн тепӗр япала вӑл. Эпир хамӑр ӗнтӗ тӑван чӗлхене питӗ юрататпӑр. Тӑван культурӑна, тӑван яла, чӑваш историйӗ тесе антӑхса каятпӑр. Анчах та пирӗн ачасем, мӑнуксем пирки те калама лайӑх мар, ачасем, хамӑр ачасем пирӗн Пирӗн пек юратаҫҫӗ-ха тӑван ҫӗршыва, тӑван яла. Пирӗнпе пӗтет-и вӑл чӑвашлӑх? Паллах, вот пирӗн членсем ҫуллен тӗрӗсрех каласан хамӑр академи ҫинчен пӗлтерес тесе, хамӑр хамӑр пултарулӑхпа та паллаштарас тесе нумай тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ районсене, тӗрлӗ регионсене. Куратӑн та акӑ, ҫитетӗн Пӑва районне. Унта та ҫавнашкалах чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ иккен. Ҫитетӗн Пелепей районне. Пиртен кая мар чӑвашла калаҫаҫҫӗ. А кунта Шупашкар патне мӗн таран ҫывӑхрах, ҫакӑнтан чӑвашлӑх шӗвелсе пырать. Тӗрӗссипе каласан, чӑваша пӗтерес юхӑм Шупашкартан килет. Ҫапӑхрах чӑваш ячӗпе Шупашкарти ҫынсем, тӗрлӗ тӳре-шарасем, кантурсенче ларакансем мӗн кӑна калаҫмаҫҫӗ. Вӗсем чӑваш тӗррине те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен. Хӑй иппине чиксе курнӑ-ши иккен. Чӑваш юррине те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ, кӗввине те. Эпир пӗлтӗр те патшалӑх ыйтӑвӗсемпе те калаҫнӑччӗ пӗлтӗр республика кунӗ чухне. Историпе культура вырӑнсене ҫутатассине, ҫутҫанталӑк тӗпчевӗсемпе, ӑна упрассипе сахал мар ӗҫленӗ. Эпир тӗрлӗ формӑпа те ӗҫлетпӗр. Канашлусем, консультацисем те кунта, турне, ҫавра сӗтелсем, ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ, чӳксем, презентацисем. Кашни ял патӗнчех эрех пур. Тӗрӗссипе каласан, эпир ҫавна пӑрахӑҫлани вӑл, эпир хамӑр историне хисеплеменни, тӗшмӗшлесе пӑхни вӑл. Темӗнсем, паллах, йывӑрлӑхсем те тухса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, кӗнеке кӑларассипе тата хамӑрӑн, ну, калӑпӑр, курав, выставка хатӗрлемелле е концерт тумалла. Кала, нумайӑшӗн те мӗн калаҫҫӗ, мӗншӗн патшалӑх пулӑшмасть? Ну, тӗрӗссипе каласан, пирӗн патшалӑхӗ ҫук, Чӑваш Республикин патшалӑх, чӑн патшалӑхӗ ҫук. Тӑван халӑхран тухнӑ пӗрремӗш ӑсчах, таврапӗлӳҫӗ, ученӑй, географ Спиридон Михайлович Янтушӑн 200 ҫулне шел пулин те патшалӑх органӗсем пачах хутшӑнман унта, даже гуманитари те пӗлмеҫҫӗ. Ну эпир ирттертӗмӗр. Нумай ҫын ӗнтӗ тав турӑмӑр эпир ӗнтӗ. Пирӗн тата юлнӑччӗ Васильева Раиса Михайловна. Сана тав. Тепӗр ҫавнашкалах тав хуҫи Клементьев Валерий Леонидович питӗ пулӑшсаччӗ вӑл. Ну, хӑй ҫук-ха паян. Ҫавнашкалах тав ҫырӑвӗ Игнатьева Анисия Павловна маттур ӗҫлет. Ытахальтен Геннадий Никанович Волков ӗҫне тӑсса пырать хӑйӗн вӗсен 31-мӗш шкул Маттур. А пӗрле Пӗрле. Кашни ҫул эпир 12-мӗш шкулта Геннадий Николаевич Волкова хисеплесе конференци ирттеретпӗр. Ӑна эпир хуть те мӗнле ҫил-тӑманни, хуть те мӗнле ҫанталӑк пулсан та кунне шӑматкун-и, вырсарни кун-и Чӳк уйӑхӗн 31-мӗшӗнче, 31-мӗш числора кашни ҫул ирттеретпӗр. Кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш ҫул пирӗн. 12-мӗш шкулта ҫак конференци иртет. Пурне те хапӑл туса йышӑнатпӑр. Тавтапуҫ. Олег ваттисем кӗнекесем илсен. Вот юрать. Иванов Анатолий Федорович. Петрикова Людмила Иосифовна. Географи учительсен ассоциаци председателӗ ӑҫта вӑл? Хисеплӗ эколог ят парас тенӗ. Ларионов Геннадий Анатольевич, сельхозакадеми. Она кладовой чуваши тесе пурте пӗлеҫҫӗ. Кладовая природы. А, природы? Спасибо. Мыльникова Светлана Михайловна. Ӑна хисеплӗ таврапӗлӳҫӗ ят парас тенӗ. Мӗнле кӗрсе каяс, мӗнле кӗрсе каяс? Давай, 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 Эп шкулта ӗҫлетӗп, пӗрремӗш шкулта географи учителӗ. Питӗ хавас, тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен эп хам питӗ чӑваш чӗлхине юратап и чӑваш маншӑн вӑл чӑн-чӑн сывлӑш. Вот Лукинӑн сӑввине пӗртек калас килет. Тӑван ҫӗршыв, эс маншӑн сывлӑш. Ман сансӑр шух чӗре тапмасть, ман саншӑн сансӑр сывламасть ӳпке те. Ман сансӑр ҫамрӑк чун ҫунмасть. Тӳсей ҫӑкӑрсӑр, эп шывсӑр. Пӗр чун пур, пур янратӑр чан та чан. Анчах та сывлӑшсӑр, ҫӗршывсӑр Эп пурнаймӑп пӗр минут. Тав сӑмахӗ сире. Юптару не вуламалла-ши? Юптару хитре юптару вуламалла-ши? Да? Юптару не. Юптару. Питӗ маттур таврапӗлӳҫӗпе ӗҫлерӗ. Кӑҫал вӑл даже ҫук пирӗн ҫул ҫӳресе те лайӑх, лайӑх кӗтсе илнӗччӗ. Альбина Васильевна Журавлева. Сана тӑван енне юратнӑшӑн ставӑн. Кунта килет. Тукка. Иванов, хвата. Ага. Вы не переживайте, я штатный. Медаль ячӗ «За успехи в изучении родного края». Спиридон Яндуш ячӗллӗ медаль. А то есть пӗрле тӑрӑннӑ. Юнашар тӑрӑр-ха. Юнашар. Ҫакӑн пек пысӑк хак панӑшӑн мана манпа хутшӑнса, мана хавхалантарса пыракансене, уйрӑмах Римма Семеновнӑна питӗ пысӑк тав. Хамӑр тӑван республикӑшӑн Ҫулне пӑхмасӑр, миҫе ҫултине пӑхмасӑр харсӑрланса, паттӑрланса тата ытларах ӗҫлер, сывлӑх пултӑр. Пирӗн маттур ҫынсем ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ, тӗрӗсрех каласан. Вӗсем килтен ҫашка вот пӗр-ха ҫын словарь тӑвать вӑл. Тӗлӗнсе каймалла. Ун медаль ячӗ ҫавнашкалах. За неустанные бескорыстные исследования. Гурий комиссар Мандер ячӗ медаль вӑл. Плотников Николай Алексеевич. Чӑваш халӑх сайтне тытса пырать. Калӑр, калӑр. Укҫа тӳлесен чӑваш халӑх сайтне тытса пыракан хӑй тӳлет журналистсене, мӗнсене хӑйӗнчен. Вӑл питӗ маттур ача. Сӑмах те каланӑ чухне те мӗн калас килет ӗнтӗ. Чи кирли ӗнтӗ вӑл ӗҫлесси. Ӗҫлесессӗн темӗн те тума пулать. Унашкал пысӑк ӗҫе те калӑпӑр нейронлӑ алгоритмпа чӑвашларан вырӑсла, вырӑсларан чӑвашла тата ытти чӗлхесене куҫарма май туса пама пулать. Ку ӗҫ пирӗн 3 ҫул тӑсӑлчӗ. Эпир унта тӑваттӑн пилӗкӗн ӗҫлерӗмӗр. Укҫи, укҫине хамӑрӑн уйӑрмалла пулчӗ ӗнтӗ. Патшалӑха ҫак ӗҫе темле тутарас тесессӗн те, шел пулин те, патшалӑх ҫыннисем ҫак ӗҫе кӳленесшӗн пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн нумай тиврӗ ӗнтӗ. Эпир чӑваш халӑхӗ питӗ ӗҫчен халӑх, ҫавӑнпа та ҫак патшалӑх ҫыннисем тумасассӑн та эпир хамӑр хуть те мӗнле ӗҫе тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир чӑвашсем мартпа уйрӑлса тӑратпӑр та. Питӗ маттур тавра ҫак кӗнеке кӗнеке кӑларать. Каҫал районӗнчен Анатолий Герасимович Агафонов. Не спустись. Не спустись. Вот на Кунта тӑр ҫакӑнта. Сходи. Тавӑҫсене пултаракан академин коллективне хутшӑннӑранпа ҫырав ӗҫне, шырав ӗҫне тата хастартарах хутшӑнма пуҫларӑм тесе каласшӑн. Эсир хӑвӑр За заслуги медицине и здравоохранении. Иванов Леонид Николаевич. Хам университетра ӗҫленӗ май ҫамрӑксемпе ялан тӗл пулса ирттеретӗп. Университетра ҫамрӑксем питӗ ӑслӑлӑхпа интересленсе тӑраҫҫӗ. Ҫак хам ҫак академиче тӑнӑ май хам академи ҫинчен пӗрмай каласа кӑтартсам наукӑна Чӑваш ҫӗршывӗнче аталантарма тӑрӑшакан университет пур, академи пур и ҫамрӑк ученӑйсем пур. Ҫамрӑк ученӑйсене хамӑр ӑс-хакӑлӗпе Юнер академине пӗлсе тӑма, ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнсе каласа тӑвас килет ман. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пурӑн, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑкӑн вӗҫӗр ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул тӗнчен. Вӑл нумай ӗҫлет те ҫутҫанталӑкшӑн та, наукӑшӑн та. Ял хуҫалӑх академине 21 ҫул ертсе пычӗ. Кириллов Николай Кирилловича орденом за службу народу в честь в честь Аркадия Павловича Айдакова. Мӗн те калас, ӗҫленӗ чухне вӑйпарта ӗҫлемелле. Нихӑҫан та мӗнле калас, айккинене пӑхса тӑмалла мар. Темӗнле кунта каларӗҫ-ха ӗнтӗ, ӗҫе вӑхӑтра туни, вӑхӑтра мӗнле калас, халӑх патне ҫитерни унран хакли ҫук. Темӗнле шутласассӑн та наука ӗҫӗнче тунӑ япалана мӗнле калас, папка айне хурса нумай ҫулсем вырттарсассӑн кайран кирлех те пулмасӑр пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ академинче халь кунта вот виҫӗ виҫҫӗн эпир икӗ ача килнӗччӗ кунта пӗри мӗнле тухса илеймӗр. Ҫавӑнпа ӗҫленӗ чухне ҫамрӑксемпе ҫамрӑксене вӗрентме тӑрӑшмалла. Тата ҫак пирӗн ял хуҫалӑх аграри университетӗнче халь ҫавӑнта вот виҫӗ ҫул хушшинче икӗ наука докторӗ диссертаци хӳтӗлерӗҫ. 12 ҫын наука кандидачӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсен ҫак ертсе пыракансем как раз Ларионовпа Семенов Питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Эсир кунта чылайӑшӗ пӗлетӗр ӗнтӗ, наука докторӗ хатӗрлеме ҫӑмӑлах мар вӑл. Анчах та тӑрӑшса ӗҫлесессӗн тата тупмалла темӗнле пулсассӑн та ҫак ӗҫ паян-ыран ял хуҫалӑх производствинче кирлӗ пулма пултарать тесен. Вара халь эсир илтрӗр ӗнтӗ, вот сыр тӑваҫҫӗ халь нумай мӗнсенче, килти хуҫалӑхран пуҫласа фермерсем, предприятисем. Ҫав енӗпе те пирӗн вот Ларионов питӗ тӑрӑшса ӗҫлет, темиҫе тӗрлӗ сыр хатӗрлесе, конкурссене тӑратса, ҫавӑн пек вара ҫынсем патне предприятисене малтан ӗнтӗ кайран ҫынсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑншӑн хам питӗ савӑнатӑп, темӗнле пулсассӑн та ҫамрӑк. Ученӑйсем пирӗн пата килсессӗн эпир уншӑн пӑшӑрханмастпӑр ӗнтӗ, савӑнатпӑр, анчах малашне те ҫавӑн пек пулса пытӑр, пурте сывлӑхлӑ, ырлӑхлӑ, телейлӗ пулӑр. Тавтапуҫ. Спорт ветеранӗсен Канашӗн председателӗ Чикаго вӑйну. Шоркин Василий Сергеевич. Ӑна наградас тенӗ за служение национальному спорту орденпа. Пурӑнмарӗ паян. Ҫок пек. Вӑл ӑмӑртура пулать терӗ таҫта. Нужная Россия дегенни ба. Пурне те тата пуҫ. Мӗнле калаҫса татӑлатпӑр? Е мандат комисси кайран ӗнтӗ вӑл, ревизи комисси отчетне итлетпӗр терӗ, е, е кайран мӗне. Е халь сӳтсе яватпӑр доклад, и Чӑваш наци академи малалла мӗнле лайӑх ӗҫлесе каясси пирки сӗнӳсем мӗнсем пирки ҫакӑнта. Мӗнле тӑватпӑр халь сирӗн пирки? А? Ревизи комиссийӗн, да? Тарашӑн ревизи комиссийӗн отчетне туса параканни Милютин Владимир Михайлович. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ну, кума кураймастӑп. Ну, ревизи комиссийӗн отчечӗ. Ревизи комисси кашни кварталта пухӑнса лару-тӑрӑва тишкернӗ. Академи президиумӗ ларусене уйӑхра пӗрре ирттернӗ. Юлашки лару 2022 ҫулхи февралӗн 17-мӗшӗнче иртнӗ. Пухусене, ларусене, мероприятисене йыхравлассине Президент Ерагин Евгений Евстафьевич хӑй йӗркелесе пынӑ. Академи пӗлтӗрхи пухӑвӗ мартӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче шӑматкун пулнӑ. Унта 69 ҫын регистрациленнӗ. Ят укҫине вӗсем пурӗ 14 пин те 400 тенкӗ тӳленӗ. Ку пуҫтарӑннӑ суммӑна ҫапла тӑкакланӑ. Грамотӑсем, дипломсем 900 тенкӗ. Хамӑр календарьсене кӑларма 500-шер экземпляр 900 тенкӗ. Значоксем, медальсем кӑларма 4200 тенкӗ. Спиридон Янтуш ӑсчахӑн 200 ҫулхине палӑртма 2200 тенкӗ. Кунта ҫулҫӳревсемпе пухӑвӗсем ирттерни, ытти енпе шӑнкӑравлама тӑкакланнине, ҫул укҫине, тӗрлӗ штрафсем тӳленине тата ыттине шута илмен. Илменни. Комисси ҫитменлӗхе те палӑртнӑ. Академин черетлӗ кӑларӑмне ӑслӑлӑх журналне пуху тӗлне хатӗрлесе ҫитереймен. Вот ку ҫакӑн пек. Ну, ревкомиссия председателӗн членӗ эпӗ. Ну, членӗсем Иверсков и Ластухин. Хисеплӗ академиксем, мӗнле те пулин сӗнмелли хушмалли ыйтмалли пур ревизи комиссийӗн председателӗнчен. Ҫук, ҫук, апла пулсассӑн кам та кам ҫакӑнта ревизи комиссийӗ ревизи комиссийӗ ячӗпе унӑн председателӗ туса тунӑ отчета ҫирӗплетессе тархасшӑн хӑвӑр аллӑрсене ҫӗклӗр. Тӗл-тӗлӗш. Хирӗҫҫи тӑхтӑр-ха, тен хирӗҫҫисем тупӑнаҫҫӗ, хирӗҫҫисем е тытӑнса тӑнисем, апла эпир аслӑ пуху.